Im Eifer vun Lina Summer. Fra Hussier-Millern will verreese, de Schwiegersohn hot depeschiert. Mer weeß jo, dass in denne Fäll als die gröscht Eilposcht existiert. Drum packt se dabei jetzt ihr Krämche, zum Bahnhof will se, blä Karriär. Du, Nettche, bringst mer glei mei Koffer, so ruft se unne an de Deer. Es Nettche war e frech Gesteckche. Es denkt, steig mer de Buckel nuff. Mir fallt's net ei, mich absehetze. Geht langsam in ihr Kammer nuff. Dort brennt un zoppt se sich ihr Leckcher, zieht sich e weißes Scherzel a un steckt sich an de Spitzekrache e echtes goldnes Bröschle dra. Fra Millern holt sich ihr Billettche, de Zug, der is schun avisiert. Herr Jesus, nee, wo bleibt mei Nettche? Nee, so was, ich bin rein blamiert. Was soll se mache? Soll se warte, bis dass de nächste Zug akummt? Nee, sie steigt ei, ach ohne Koffer, un greint debei un seufzt un brummt. Wart, Nettche, wart, du kriegst dei Fett noch. S gibt in de Welt doch, meiner Seel, nix Dimmres als e Frauezimmer. Sie ärgern em noch grie un gel.